Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Sari Artika dari kelompok 3 Profesi Nes di Keseria Global Angkatan 25. Di sini saya akan membuat video edukasi etika batuk dan cuci tangan. Video edukasi ini bertujuan untuk mencegah penularan batuk, terutama pada saat pandemi seperti ini di tempat umum. Yaitu cara pertama, ketika batuk kita menggunakan masker. Tujuan dari masker ini untuk menutup mulut dan hidung sehingga droplet yang ada di batuk itu tidak menyebar ke yang lainnya. Terus kemudian ketika batuk saya menggunakan masker, kita perlu di bawah tangan seperti ini. Itu tujuannya supaya dropletnya tadi itu menempelnya di sini, bukan pada telapak tangan. Ketika pada telapak tangan dan kemudian kita menyentuh barang yang lain, maka dari virus tersebut akan menempel pada permukaan yang lain. Terus kemudian kita juga bisa yang ketiga itu menggunakan tisu atau menggunakan sapu tangan. Kemudian kita batukkan. Setelah itu cara yang keempat kita buang pada tempat sampah. Kemudian cara yang terakhir yaitu kita mencuci tangan. Di sini saya akan mencontohkan cuci tangan menggunakan hand sanitizer. Penggunaan hand sanitizer itu sekitar 20 detik sampai 30 detik. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.